Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 20. Aqbyaqhaq hawr-eu Aqbirmaqlaev. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Surlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Gerlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar-aq, Aqyawf-aq, ngaq-euq dmrma le laer aer-euq mae. Khoermirnae, Gerlar-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev Saqlar-anr aqyawf jawr-eu gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaev jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawqnae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaev Saqlar-euq dawqpae maqle pae-aq siq. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu tsawrjeuq-anr khawf, nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Aqyawf ngaq-anr, Aqyawf-aq, ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-euq maqngeur-a laq. Zaqmiq aqbur ghaq khawf, Aqyawf-aq, ngaq-euq ardov ma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaevni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr guiqnaq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoerghaq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq laf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuqkhof naeq nar-aq, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a laer nawr siqnya-awq. Khoermirnae, Aqbirmaqlaev uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar-aq, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-euq le. Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-euq khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-euq aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-euq beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr paraer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-euq le. Khoerngae, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Jawrduq heu tsanr Miqyaer-anr guv-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-euq ma. Aqdir paraer nar khawf, aqyawf-aq, ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer ngaq-anr ngaq da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr, Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu nga laer bimawr lar-eu gharduq, aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr, Aqyawf-aq, ngaq-euq ardov le laer aernaeq de laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar-aq, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-euq mae. Khoerngae, Aqbirmaqlaev paraer-eu, Hawsher-eq, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu ngar-a. Nawr kharjawr mawf-eu gar jawr nya taef-a. Khoernar-aq, Saqlar-anr khawf aernaeq-eu, Hawsher-eq, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khor tiq tanr khor bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawqnaeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu ma. Tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi nawr maqbanq yar. Khoernar-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq aqbur zaqkhav deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yahweh Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf zifdan ni piqtaeq jir naeqtaq-euq mae.